хати Пии аймаандағы Киндірліг пилтірі аалдағы школада уғаа пасхаҷыл урок та поларға киліскен. Таисия Николаевна уроға хығырча. Таисия Николаевнаның пу школада тоғыс чолы 60 чыл мының алнында пасталған. Анда даа Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең училищені тоосхан чиит хыс тӧреен-ӧскен аалынзар ӱгретчі поларға айланған. Абым кӱстең. Ӱгретчі пол теен ме? Аҷаңның орнына ӱгретчі пол теен. Аҷаңар ӱгретчі полған, я? Учитель полған. Пір палалығ армияа парып килген. Чааға парған. И чаанаң айланмаан. Сірер пу школада ӱгренгезер? Я. Мин Куйбышевта тоғынғам 2 чыл. Хакасский язык апарғам. И начальный класстар. Пеер мин пастап ох килгем. Пастап килгенімде анаң сокращение попало пір чыл пазынаң. Анаң 59, 60 чылда анда тоғынғам. Куйбышевта. Я. Анда тоғынғам Федора Ивановна, Герасим Фёдорович, Анна Ивановна, помню. И Анна Ананьевна. Анзы орыс ӱгретчі полған. А меге хакас клазы пиргеннер, раз хакасский тілін апарчам. Анда анаң 60 чылда тоозыл париин нандыра килгем. И мында как раз место освободилось. Русковед полғам мин основном. Анисия Алексеевна килген, ӱгретчілерімні сразу пір пар идібіскен, хада тоғынчатхан. Русский язык пілбинчелер ӱгретчілер. Устин Иванович хайдаң пілер? Ну. Сірер пілгезер. Орыс тілін чахсы пілгем. Институтха кіргем, ікі курс ӱгренгем. Анаң училищеде, училищені 4-ке, 5-ке тоосхам. Мин сағынғам, сірер начальный класстарда ӱгреткезер. Начальный класстарда ӱгреткем. Я. Андағ даа пастағы. Учитель начальных классов же, пирчелер, ӱгретчелер. Ӱгредіп аларға ниме кирек, хайдағ хылых кирек? Артист поларға кирек. Соонаң историк поларға кирек. Географ полғам ох. Урокка Таисия Николаевнаның ӱгренҷілері маңзырапчалар. Олар хаҷан даа аның холында хығырарға паза пазарға ӱгренгеннер. Иргі школада, я, иргі школада одырчабыс, хайда піс падырахтар килгебіс, Андрей, кем пол, ниме, Лида, ну, Таня, чиит пістің хайғай. Ам пӱӱл Таисия Николаевна школазар тоғынарға килгеннең пеер 60 чыл. 60 чыл. Я. Анаң ары Таисия Николаевна, ну, сірер ам піске двойка турғыс полбассар, конечно. Пулуң даа турғыспассар пісті, конечно. Но всё равно піс, ниме, сірернің, ниме, ӱгренҷілеріңердің адынаң пу мындағ сірерге сағаа чахайахтар, пу хат, пу алғыс сағаа. Я, алғыс сағаа, я. Мині 5 частығда школа алып алған, я. Андрей, син нинҷе частығда килгезің? 6. 6. Пу кем пістің ещё богатырь, я, 5 частығда килген. Да. А кем син? 7 частығда. О, син. Кира, Кира килген. Да, кем Таня? Мындағ чапсых чылығ тоғазығ сағысты ырах ойлатча. Ӱгренҷілернің полғаны ла школа тузын сағысха кирче, ӱгретчізіне алғыс сӧстерін читірче. Ну, пастағы ӱгретчім, конечно, минің полған Таисия Николаевна. А пастағы школаға килгенде, пеер килгебіс хынығ, палалар школаға килче, мин олардаң хада хоп килгем. Чылығ ас кӱн полған. Трусы, майкалығ ла. Анаң стройға мында турып, мында палалар кӧп полҷаң, класстар улуғ полҷаңнар. Мин аларға ынабааннар, мин классха кір парғам, мин сарса асханнар. На, пар тіпче, трусы, майкалығ кип алғазың тіпче. Пастағы классха. А мин хайдаң пілем, школаға килче, хоп килгем. Анаң ылғап ала парысхам, анаң пазох килгем, анаң кӧрзем, сыныпта Таисия Николаевна килтіріп. А одной мной чоохтасханнар. Анаң всё, ӱрче, тіпче, че, палам, тіпче, таңда школа парарзың. Школа парар теенде, сағып хадаң хара тоозыбыс полбаам анда. Но свет пілчезің бе, тиме, пістің сумкалар чох полҷаң, мында хаптаң піди тік пирҷеңнер сумка. Андар, я. Хапчығас. Я, кізі хапчығас андар. Суғып алҷаңсың. А иди чуртасхам, пастағы классха чӧрзе хынды, сағып полбин, 6 час иртен турып алып, 7 часта школада иртен полҷаң. А техничка мында чуртаҷаң. Я, тігі. Я, техничка мында одынҷаң, ол мындаң парбаҷаң, ол ында одынҷаң. Кам кӱзіне эме хоғдар семейск. Но эме киліп алдың, анда мин 5-те одынмам, чезім, анда школада уже киліп алдың. Парталар чыстап чӧрзе, анаң палалар чыылысчаң. Иди вот. Тартылғам ӱгренерге. Но хулиган палалар, конечно, хулиган ир палалар толдыра полған. Таисия Николаевна пазып састыхчаң. Молодец, аның ӱчӱн. Хайди олар анда. Класс улуғ полған пістің. 18 пала. Кӧр хайда. Аалда палалар кӧп полҷаңнар. Сидік полған чуваш палаларын пастап ӱгредерге. Пастағы чыл, 60 чылда чуваштар килген пістің аалзар. Палалар классха 30-ардаң чыылған. 25-ер пала полған, 30-ар. Ну, вот чуваш палаларын пір ле чыл сидік полған. Пір чылында тадар палалары пірдее русский языктаң объяснять полбаан. Прай хакас тілінең. Ікінҷі чылында. Иди ӱгрен алғаннар табырах. Иди табырах ӱгренгеннер. Чуваштарның пістің тіл, наверное, 40 процент тюркоязычный. 30 паланы анаң хайын тударға же сидік полар, анҷа паланың хайын. Кӧп пала, наоборот, чахсы. Ноға? Ноға? Хыймыраспинчалар, одырчалар. Ай. Ӱгренген айда хынығ пілдірдім. Пір урок иртсем, пу анда «Три медведя» пар. Кемнің произведениезі чізе. Ой, нымах анда. Вот ол «Три медведяны» сабыла «Три медведя» ла. Таисия Николаевна линейканың кахамағын пирген. Аның соонда «Три медведя» айда сама. Аны айда запомнил. Хамаха пирген. Но ударение сабыла итчем. Ну, піди чабылып саппаан, піди ойнап. Понятно, я. По-учительски. Вот аны айда запомнил. Хада полҷаң. А школа, име, школа піди ӱгренгенде. Ну, мағаа тіпче, ӱгретсе кізі школада как будто ойнап ла парысхан чіли пілдірче. Хайда учительдің, вот иди Таисия Николаевна анда полған. Улуғ алғыс, Таисия Николаевна, хазых полар. 1961 чылда мин пастағы класстар килгем ӱгренерге пу школазар. Минің пастағы ӱгретчім полған Таисия Николаевна. Хыйға ӱгретчі полған, кӧп пілістіг. Аннаңар мин ағаның холына кіріп парғанда ӱгренгем, а мин кічігдең ала ӱгренерге таң турғам, хайди даа. Школаны чидікпин сағып турғам. Анаң Таисия Николаевна пісті ӱгрет сыхханда, ниме, кӱстеніп ӱгренгем. А ол миге прай предметтең пистер турғысчаң. Пистерді кирек пасчаң, мин аны ам даа ундутпинчам, хайди пистер турғысчаң ол миге. Мин сағынчам, пір хати ылғап ала килгем, иҷем тіпче: «Ноға ылғапчазың, палам? Син ошибка чоғыл, а клякса пол парчатыр». Анаң тӧрт турғыс салтыр Таисия Николаевна. Аның ӱчӱн ылғам. Анаң школада хынығ полҷаң піске. Таисия Николаевна піске хынығ нимелер чоохтап пирҷең. Школа соонда пістің анда столда книжкалар полҷаң, прай тадар, хакас тілінең. Хығырҷаңмыс ол книжкаларны, хынып, ниме тіп, мероприятиелерге готовились. Анда мин помню, наверное, ікінҷі класста или ӱзінҷі класста Наа чылға нымах «Теремок» кӧзіткебіс. Мин хозанах полғам, иҷем миге прай тимнеп пирген, прай чирде участвовать, ну, участвовать полтырғабыс. Аннаңар, ну, мин анаң национальный школазар парғам пис классха. Таисия Николаевна мині всегда тізең, минің отличнигім. Тіҷең анаң, мин аны мағат тіпчем, анаң ӱгренчем, что Таисия Николаевна холында ӱгренгем мин. И улуғ алғызым читірчем ағаа, пілістер мағат пирген ӱчӱн. Иди чахсы ӱгретчілер холында ӱгренген кізі позы кічігдең ӱгретчі поларға сағынған. Лидия Михайловнаның пабазы ідӧк ӱгретчі полған. паза пастағы ӱгретчізі Таисия Николаевна чахсы кӧзідім полған. Кічігдегі сағызын толдырып, сағам Лидия Михайловна 40 чылҷа ӱгретчі полча. Пу киндірліг пилтірі школаның пір туста устаанох. Совет тузындағы ӱгредігні ам даа махтапчалар, школада чахсы пілістер пирілҷең, ӱгретчідең хатығ сурҷаңнар. Прайзы ӱгренерге сіренчең. Минің пірсінде, четвёртыйда тӧрт хорошист полған. Ам и тӧрт хорошист сых парған четвертьке. Ой, тоозыбысхан начальный класстарда чізе. Анаң тіпчелер, наверное, завышение оценок. Пір четверттең андар турғыс пиргеннер ӱзер, хайзы предметтің. Анаң піди педсовет иткебіс, ноға андағ. Анаң так и анаң школалар тоозылааннар, училищелер тоозылааннар, и ниме, чахсы ӱгренгеннер. Анаң, ниме, ол пастағы класстағы класстарда тӧрт классха ӱгретіп, анаң, ниме, пістің холыбысха пирҷең. Анаң минің холыма мағат класс киліс парған, Таисия Николаевна ӱгреткен палалар. Ам даа прай ынағызыбыс. Ол класстағы палалар Таисия Николаевна хайдағ-хайдар улуғлапчалар. Ниме, тоғазарға килзе, олар аны всегда хығырып алчалар, столларын иптеп, аны прямо улуғ аалҷы итчелер. Прай хада тудынчалар ол класстағы олғаннар. Палаларға хынарға кирек. Ол палалар тоже хынчатханын пілчелер. Анаң старший классха парып алғаннар. Таисия Николаевна, нандырып стал. Суумчы сӱр турған Кондрашов Гена, сірернің анда. А минің андағ система полған, каждый кӱн экскурсия иртірерге. Вот экскурсия. Ам же каждый кӱн экскурсия иртпинчелер. Начальный класста иртчелер экскурсияны. Хайда чӧрҷеңзер экскурсия? Тағзар, арығзар. Кӱннің сай? Кӱннің сай. 1 час. Ол уроктар алнында ба? Уроктар соонаң чізе. Нанарға хынминчалар. Школадаң ырах чуртаам. Школазар килезім, палалар чарым чолға парчалар одыра. Книгалар, тетрадьтар ағылчалар. Учениктер андағ кізілер, прай нимені сурапчалар. Прай, прай нимені. Вот анаң пір кӱнде вопрос истіп алчазың, паза кӱнде сурчалар. Чоохтапчазың. Ну, Таисия Николаевна, ниме, школа чуртазында араласчаң, олар мағат ол сарнапча, сценада мағат ойнапча. Алаахтыртын хорхылоолар турғысчаңнар. Анаң, ниме, Гриша Манчилаев, Надежда Филипповна, учительница, Пётр Тарасович, Нина Борисовна, Клавдия Селодовна, вообще мин пеер килгенде, мині талааны чох полғам. Пасхалары прай, пасхалары прай, ниме, сарнапчалар, сценада ойнапчалар, стихотворение хығырчалар, тахпах тіпчелер. Прай ниме ит пол турғаннар. Анда ӱгретчілер полған Кенер пилтіріндегі школада. Ну, ам даа андағлар. Я. Ам даа андағлар. Че, алғыс Таисия Николаевнаға, узах частығ ползын. Позының палалары тоже прай ӱгренгеннер мағат. Ир паланы, например, оолғымны ӱгреткен позым. Пілісе салҷаң класста. Ол аңай кружокка чӧріп пілісе салза, то тасказа парирза, кірістіше, то нандар парирза. Аны хайди полҷаң? Пір хатап на туфля кис салғам. Ам нашкодил школада, тарындырыбысхан мині. Ам ибзер парибыс, но ибде чыстыразың. Пулуңда ещё туразың. Лужаның піди ибіре чӧкшірче, чолда соғыбызар тіпче. И чит полбинчам. Прай туфляларымны палғас ит салған. Ну, хыс, ниме, оолғы аның, ниме, инженерге ӱгреніп алған полған Миша. Пір хызы аның, ниме, медсестраға ӱгреніп алған, Ульяна Яковлевна. Пір хызы ХГУ тоосхан, Абаканский пединститут тирге мының алдында. Мағат ӱгренген аның палалары. Тоже стихотворение прай, тоже артист палалар, стихотворение прай мағат хығыр турғаннар. Конкурстарда прай участвовали. И внучкалар ам андағох. Ӱгретчі таланы пирілче полар. Тиктең нимес Таисия Николаевнаны ӱгретчі поларға пабазы кӱстеен. Чоохтирға кирек, аның чаадаң айланмаан ӱгретчі харындазының тӧлі ідӧк ӱгретчі чолын таллап алған. Таисия Николаевнаның харындазы Фадей Николаевич, име, минің, Евгений Николаевич, минің име полған, хайди тигі, дедушкам полған. Кирабым полған. Ол ӱгретчі полған. Ӱгретчі полып, име, тоғынған мында. Анаң Илбек Ала дылға чаа пасталыбысханда, ол анда парып, айланмаан, анда чаалазып. Анаң идӧк сағынчам, име, хан пасхан полар, име, ӱгретчі поларға тіп сағынчам. Паза Таисия Николаевна минің, име, ӱгретчім полған кічіг класстарда. Мин, но минің пастағы ӱгретчім, име, полған пастағы, ікінҷі класстарда кем полған, Аграфена, Шишинина Аграфена Ивановна полған. Анаң ӱзінҷі, тӧртінҷі класстарда олар парысханнар, наверное. Анаң мин Таисия Николаевна холына кір парғам. Но ниме сағысха кірче. Таисия Николаевна, мин ӱзе сағынчам, мындағ пӧзік чӧртір, пӧзік, мындағ ӧкер пас чӧрче класста, вот харағыма улуғ кӧрінче. Мыди чооғы иптіг, мындағ. Паза, име, холыбыс ла кӧдір турға, піди холыбыс ла кӧдірчебіс. 22 пала полған пістің класста. Я, анда 20 азыра полған, анаң чох, анда халғаннар, 22 пала тоосхабыс иди, име. Пу школада мин 30 чылға теере тоғын парим. 84 чылда мында, институт 83 чылда тоозып, 84 чылда киліп, мында, име, хакас тілі паза, хакас литературазы паза орыс тілі, орыс тілі литературазы предметтерін апарчам. Паза ниме чоохтирға. Мындох пу школада минің, име, прай сӧбірем тоғынча чарир. Апсам Сулбереков Николай Петрович математика, физика апарча пу школада. Анаң хызым мына одырча, Ольга Николаевна. Ол ідӧк 10 чыл азыра тоғын парир школада. Име, кічіг класстар ӱгретче, паза дополнительная специализация английский языктаң ӱгретче. Класс, пастағы ӱгретчім полған иҷем Нина Борисовна, но Таисия Николаевна хада олар хада тоғынғаннар. А мында хада тоғынып, прай хайдағ мероприятиелер итчеңнер учительлер, олардың мероприятиелерінде айғасчаңзым кічігдеох. Пірезінің тӧреен кӱні полза, пірее ӱлӱкӱннер полза, концерттер кӧзітчетсілер клубта. Анда хаҷан даа хада полҷаңзым. А мин, хайди тирге, поғдарханҷызым, что пістің аалда андағ ӧкер учительницалар пар пістің. Но Таисия Николаевна ӧкер полған, мама полған тоже. Пілчем аның ӱгренҷілерін, хайди тирге, хада тоғыс хоостыра айғазарға килісче ӱгренҷілерін хада. Аннаңар улуғ алғыс, что ӱгренҷілеріне мындағ, хайди тирге, пример полған турыстығ, ниме, прай, ну, хайди тирге, прай чирде полызарға чізе, андағ оңдайлары прай ӱгренҷілерінің пар. Чон палазын ӱгредері уғаа нандырығлығ тоғыс. Салтарлары тізең, чуртас тооза сығысчатхан осхас. Ӱгретчі полған на ӱгренҷізінің ӱчӱн нандырығ тутчатханға тӧӧй. Че ӱгренҷілер хынчатсалар, поғдархаснаң «минің ӱгретчім» тіп хайчатсалар, ӱгретчее анаң аарлығ ниме чоғыл. Іҷеңер, абаң? Іҷем, абам ус полғаннар. Іҷем хоос хоостаҷаң. Абам прай ниме итчең. тимірдең стопкалар иткен, самнахтар, тимір самнахтар итчең. Пабам армияа чӧрген. Труд армия Томскайзар. Іҷем ӱгренмеен. А хайди харағы читчең аның. Тон хоостап чатса, піс кічіглерді ибіре чатлабаҷаңмыс ол тонға. Дарья Дмитриевна Баласова полған. Баласовтар тадарлар мында. А Асхыста Баласовтар пар, хазахтар. Абам Николай Егорович Чебодаев. Хайди тирге, Таисия ибҷе, ол минің іҷемнің, ниме, кічіг туңмазы. Мин оңнапчам, хайди ол ӱгренчеткенді. 57 чыл, мин 3 ле частығ полғам, я, прай ниме оңнапчам. Абамның іҷем чоохтасчалар: «Йо, Таисия ибҷеге, Таисия хызыбысха Ағбанзар сухарьлар ит пирерге, ниме, ахчазы чоғыл чирге чізе, аның сухарьлар хурутчалар, ит хурутчалар». Вот, аның анда автобустар чӧрбеҷеңнер, абам аның паромзар парҷаң. Паром кизіре, аның ол апар пирҷең андар, Асхыстың чізе, аттығ чӧрҷең, харын ибде ат полған. Аннаңар мин сағынчам, Таисия ибҷе мині 5 частығда школа албаан полза, хынза мин пасха тоғыста тоғынарҷыхсым, хынза, мин сағынчам, ӱгретчі поларҷыхпын, алай ба имҷі полар, ниме, поларҷыхпын. Минің пір, ниме, Таисия ибҷенің кічіг имҷі полған, аның имҷі поларым килче, Таисия ибҷезі кӧрзем, ӱгретчі поларым килче, пірдее пілбинчем, кем поларҷыхчам кічігде чізе. Таисия Николаевна, мағат таныпчам, мин, пістің хонҷых. Аның хызы минің тиң, улинаң анда тиңзібіс піс часха. Анаң піди сағын килзе, Таисия Николаевна, ағаа маң чох ла полҷаң, школада ла полҷаң. Ибде, хайди тигі, ибде дее кӧрінмеҷең, кӧбізі тоғыста ла. А піс анда ойнаҷаңзыбыс, оларны алдап чӧрҷеңзібіс мында хонҷых хоостыра. Таисия Николаевна пос палаларын иптіг ӧскіріп, чон аразына кир салған. Туған чағыннары парда чахсы, тіпче ол. Тузында хабас пирҷеңнер. Аалдағы ӱгретчі иб аразында мал-хус ибіре хайынып, маң чох таа полза, хайди даа ӱгренҷілернің тетрадьтарын сыныхтирға маңнанарға, таңдағы уроктарға тимненерге кирек полча. Нандырығлығ ӱгретчі пос тузынаң санаспин тоғын турған. Я, полған ла чарыдарға кирек, ниме пілбезелер. Урок соона халчалар, урок соонда чоохтап пирчезің. Андағ мода тіҷең бе аны, урок соона артызарға. Ещё 2 чылға артыс турғаннар. Ам урок соонда артыспинчалар, ам тӧлирге кирек. Репетиторлар. Репетиторлар аларға кирек амғы туста. Мының алнындағы осхас ам андағ нимес. Асырар андағ даа пол парча, школада уғаа кӧп тус иртірҷеңзер. Пірее кӱн иирге читіре поларға килісчең. Дежурить полчатса. Алай ба выборлар алнында. А ибде семья? Ибде семья. Палалар? Палалар улуғ, постары. А кічігде? Кічігде чізе. Кічігде минің нянькалар полған. Туғанымзар апарсачам, анда кӱн тооза. Таисия Николаевна пар зе, ади палаларын піске киріп пісер алдыр. Мам пісер алдыр че. Ана піс кӱн тооза ойнап чӧрбіс. Вот. Ол ӱгретчі кізіге маңны чоғыл, школада ла. Аннаңар сағынчам, Таисия Николаевна хазых ползын. Хазых пол, пісті ӱгрендір полыңар. Прай ниме мағат ползын сірернің чуртаста. Иди киліс парған школада тоғынарға, я. Вот маң чох ла чох полтыр. Ам Таисия Николаевнаның хайди чуртазын хайди пілчем. Хайдағ аар чуртас полған. Палалар ибде. Оларның семьяда пис пала. Пазы тоғыстаң тоғынарға. Хайди ағаа сидік полған полар. Маңнанарға кирек. піди чоохтасчазар чізе, минің чӱрегіме как хайдар аарластығ анзы. Ну, хыдыңар, мин сағынғанда, анда даа телевизорлар чох полған, я. Ниме, олғаннар школада книгалар ӱгретче, ӱгретче ол тіпчем нооза, Худай полған піске. Хайди ол тонанча, хайди ол синзер пӱӱн кӧрді. Аннаңар пастағы халығлар паланың, я, школадағы халығларын, ниме, чуртасха, ниме, хайди тирге, чол салчалар. Аннаңар мин сағынчам, хайди тирге, хайдағ-да ӧӧн пӧгіннерге мында ӱгретчелер. Хайди улуғларды улуғлирға, я, хайди кічіглерді кічіглеп пілерге, хайди чонның аразында тудынарға, ноо ниме аарлығ пу чир ӱстӱнде. Аннаңар школама, Киндірліг пилтіріндегі, паза Таисия Николаевна, пастағы ӱгретчіме, мин улуғ алғызым читірчем. Мындағ пасхачыл, чапсых урок. Пістің полғаныбыстың на постың пастағы ӱгретчізі пар. Паза чуртас салғағанда кізее кӧп ӱгретчі тоғасча. Оларға чӱреебісті ал чӧрчеткен алғыс сӧстерін тузында читірерге ундубаңар. Анзы ӱгренҷі дее, ӱгретчі дее аарлығ полча. Салдым пеер килерге, потому что я... Паразың ма? Паразың, хайдар. Паразың. Там 22 балның тетрадь, ещё надо. Отчёттарны на паспазар парғанда да. А отчётны пазар ещё. Да? Мин помню, маманың стоп тетрадь. Там кӱнӧрте же маң чоғыл. Харазын, харазын. Анаң тӱсче, хастын аймағасты, ниме, 29 чылда, я, ызыға сілер Иркутский областьтағы чізе, Черемхово. Пу чапсых уроктың араласчылары кӧбізі ідӧк ӱгретчі полып істен парча. Оларға пастағы ӱгретчізі чуртаста чахсы кӧзідім полча. Пос тоғызын ідӧк маңнаныстығ апарып, амды оларның ӱгренҷілері пос алғыстарын читірчелер. Іди чуртастың ағыны парып одырча. Таисия Николаевна позы кічігде пу ох школада ӱгренген. Амды аның ӱгренҷілерінің ӱгренҷілері Киндірліг пилтіріндегі школада ӱгретчі полып, аалдағы олған-узахты наа пілістерге кӧніктірчелер. Аны хоостыра пу аалдағы мының алнындох салылған чахсы кибірлер тасталбинча. Тиктең нимес пу школа Совет Союзының матыры Михаил Иванович Чебодаевтің адын турыстығ апарча. Матыр чир-суғҷыбыс ідӧк ӱгретчі полған.